E aloha e nā keiki, he haʻawina kēia no ʻoukou. Haʻawina. E nō, ko ʻoukou puke hoʻo, a, kala mai, puke moʻomanaʻo. Puke moʻomanaʻo. He aha kēia? He puke moʻomanaʻo. ʻAe? ʻO ka puke moʻomanaʻo, aia nō ka journal. ʻO kou journal kēia. ʻAe? Puke moʻomanaʻo. E nā keiki, me kou māka, me kou māka, e kākau ʻoukou. Ka puke moʻomanaʻo o ʻauna a kou inoa. Simeona koʻu inoa, so ka puke moʻomanaʻo a Simeona. ʻAe? A, a laila, nānā ʻoukou i seesaw, ʻae, i seesaw i kēia haʻawina. A, kuʻu puke moʻomanaʻo, ʻae. Ma lalo iho, he mau ʻōlelo, he mau ʻōlelo, o nā ʻōlelo, mamake au no ʻoukou. E kākau me ka penikala, e kākau i nā ʻōlelo i loko o kou puke. E kākau, e kākau i kēia ʻōlelo i kou puke. Okay, ʻo ka ʻōlelo mua, ʻo ka lā blank kēia. ʻO ka lā ʻehia kēia? ʻO ka lā ʻehia? E kākau au. ʻO ka lā ʻehia, ʻehia. E nānā aku au. E nānā iho nō. Eia nō ka lā 30, a? Today, he 30th. The 30th. So, aia nō ma ʻaneʻi, 30. So, e kākau au. ʻO, ʻo ka lā 30 kēia. ʻAe? ʻO, ʻo ka mahina. ʻO ka mahina hea? ʻO ka mahina, a e nānā aku au ma ʻaneʻi, ʻo ka mahina ʻo ʻAukake, ʻo August. ʻAe? So, e hoʻopili, kākau au, ʻo ka lā ke, ʻo ka lā ʻehia, ʻo ka lā 30 kēia. ʻAe? Uh, kala mai. ʻO ka lā 30, the 30th kēia, o ʻAukake, of August. ʻO ka lā 30 kēia o ʻAukake. E kākau ana ʻoe. Okay? Kākau ʻoukou. A, ma lalo. ʻO ka Pōʻahia. E kākau ʻoukou. ʻO ka Pōʻahia, ka Pōʻakahi, Monday, ka Pōʻalua, Tuesday, ka Pōʻakolu, Thursday, ka Pōʻahā, Friday, uh, well, kala mai. Pōʻalua, Pōʻakahi, Pōʻalua, Pōʻakolu, Wednesday, Pōʻahā, Thursday, Pōʻalima, Friday, Pōʻaono, Saturday, Lāpule, Sunday. ʻO kēia lā, ka lā Lāpule, ka pō Lāpule, ʻae, so e kākau au, ʻo ka Lāpule kēia. Today is Sunday. ʻO ka lā, ka lā, ʻo ka Lāpule kēia. ʻAe? E ka mea aʻe, ʻo kēia ka makahiki 20 20. ʻAe? So, ʻo kēia, kala mai, ʻo kēia ka makahiki 20, 20, a i ʻole, ʻōlelo ʻoukou, 2000, 2000, 20, 20. ʻAe? Ka mea mua, a ka mea aʻe, he lā blank kēia. Pehea ke anilā? He wela, he anuanu, he lā makani, he lā ua. Pehea ke anilā? E kākau ʻoukou. ʻO kēia lā noʻu, ah, he lā mālie. A very nice day. He lā mālie kēia. ʻAe, he lā mālie. E kākau. E kākau ʻoukou. Kākau. A ma lalo iho, pehea ʻoe? ʻAe, pehea ʻoe? Ua blank au i kēia lā. Ua maikaʻi ʻoe? Ua, ua maikaʻi ʻoe? Ua hauʻoli ʻoe? Ua kaumaha ʻoe? Ua nāukiuki ʻoe? Pehea ʻoe? A ua māluhiluhi ʻoe? Ua ʻōmaʻimaʻi ʻoe? Pehea ʻoe? Ua heheni ʻoe? Pehea ʻoe? ʻAe? E kākau ʻoukou. ʻAe? ʻO ka mea ma, ma lalo iho, a e hana ana au, e hele ana au, ʻo ia nō, e hana, e hana kākou ma ka papa um, kahi puni i Google Hangouts, okay? So a hui hou i Google Hangouts and hōʻike, I will show iā ʻoukou pehea kēlā hana, how to do that hana, okay? For the bottom sentence. So, mai hopohopo i ka bottom sentence, don't worry about the bottom sentence. Just e kākau ʻoukou, ʻo ka lā, the date, ʻo ka mahina, the month, ʻo ka, ka lā o ka pule, ka pō o ka pule, the day of the week, a ka makahiki, ka year, a no ka year, pehea ke anilā, ka weather, a pehea ʻoe. Maikaʻi, ʻaʻole maikaʻi, a māluhiluhi, pēlā nō. ʻAe? Maikaʻi? Maopopo? A, ʻano maikaʻi, ʻano maopopo. ʻAe. E hele ʻoe e hoʻāʻo, try, a i ko kākou hui hou ʻana, then e nīnau mai. So when we hui hou again, when we hui again, when we hui again, then e nīnau mai. You can ask me your oop, nīnau. Kou nīnau, ʻae? Hiki nō? ʻAe. Aloha.